Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, ketemu lagi di channel Ciko TV. Kali ini kita akan membahas tentang ya flu anak. Ya, kebetulan ini si baby lagi sedang flu. Kita lihat dari literatur ya dan dari pengalaman-pengalaman teman-teman. Ya, ada yang merekomendasikan steamer, tapi kebetulan kita cari apotek lagi kosong. Ini adanya Aqua Maris, oke, aman untuk anak 1 bulan, bahkan aman pula di bawah 1 tahun ya. 1 bulan aja aman, apalagi di bawah 1 tahun ya. Oke, ini mudah-mudahan bereaksi. Akan kita coba langsung. Dan ini ada Transpulmin ya. Transpulmin ini ada untuk membantu meringankan hidung tersumbat karena flu ya. Si dede ini kasihan ya, hidungnya tersumbat, batuk pilek ya. Kita pakaikan ini. Oke, kita coba. Oke. Kita tes. Bismillah. Ayo ikuti. Ya, kita buka ini Aqua Maris ya. Aqua Marisnya ini kita masukkan ke hidung ya. Si baby ya. Nih kayak gini nih bentuknya nih, guys. Tuh ya. Oke. Nih. Kita lihat anjuran pakainya dulu ya. Kita baca dulu ya sebentar ya. Oke. Nah, jadi ini kita buka dulu, guys. Ya, kita tes ya, gini ya. Ya. Oh. Nah, udah ya. Udah bisa ya kayak gitu ya. Nah, nih kita coba ke dedek bayinya. Isi gemoy. Itu ini bang. Kita coba masukkan ke hidung kanan dan kirinya ya. Mana ini? Minggir dulu ini. Aduh. Minggir tangannya ini. Aduh. Tangannya dulu, minggir dulu. Aduh. Aduh. Pegang dulu. Belahnya. Aduh. Belahnya belum. Supaya Konsultan biar sembuh. tuh keluar tuh ingusnya, lap tuh mah. Ingusnya keluar mah. Ayo keluar. Mana? Itu benar. Nah, ini kita untuk Transpulminnya kita oles di dadanya sama seperti balsem ya. Cuman ini untuk bayi. Nah, oke, dadanya diusap-usap. Guys. Ya guys, dadanya guys, supaya enak guys. Iya. Oke. Itu ya, makanya ya. Ya dia tidurnya nyaman. Nah, ini digosok-gosok di punggung bayi, di leher-leher ya supaya dia napasnya lega ya. Oke, di leher. Tuh. Oke. Ini setelah dilakukan diberi obat dan sudah dikasih Transpulmin, adik baby sudah tidak ngerok-ngerok lagi, udah nggak perlu lagi. Gitu ya, Bebe. Terima kasih.